Lezzayer s wacu i tebna, s idammen n ccuhada lmuslimin. Yiwet taɣect ḥlawen i nebɣa ad tt-id-nawi akka, imi ara d-nebdu ass-akini leqdic amezwaru ara nexdem yiwet la chaîne i d-nesnulfa di YouTube, nsemma-yas Algérie Histoire Ccuhada, Lezzayer amezruy d ccuhada, bien sûr d imjahden d wid akk i iqedcen di tegrawla. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli la chaîne akini sur YouTube nesnulfa-tt-id, yiwet tikti i d-iruḥen akkagi, mlaleɣ-d sin imjahden imeqqranen yellan di ṭṭura-nni, di lǧiha-yagi-nneɣ. Mlaleɣ-d yid-sen, nqeṣṣer akka, dɣa truḥ-d tikti-yakini, nniɣ-as acuɣef, enfin, nehder-itt akkagi, nenna-yas acuɣef di tmurt-nneɣ aṭas n tliẓriwin i yellan, ama général, l'information générale, ama culturelle, tmaziɣt, n ddin, modèle, le sport, meɛna tin umezruy ulac. Pourquoi pas, donc, une chaîne thématique ara d-iheddren ɣef umezruy, anda ad d-nesdukel, ad sduklen, yeɛni amer tella tiliẓri-agi. En attendant, imahat ad tt-id-snulfun ar zdat, nenna-yas, puisque yella ttawil akkin n YouTube, ayen ur d-nettekker ara ula d nekkni, ad nseyyi ad d-nekker yiwet la chaîne ara d-isduklen ayen akk ileḥḥun d umezruy, ad d-nawi fell-as, ama d leqdicat n yal ass d-ismektayen amezruy, ama d les hommages, donc, i d-yettilin sya u sya, asmekti n yimjahden, asmekti n imḍebbren imeqqranen iɛeddan di tegrawla, ad d-nawi akkit ɣef wayagi, ad d-nawi ɣef les faits historiques diɣenni, ayen yeḍran, les batailles, d wayen nniḍen. Akka i d-truḥ tikti. Donc, la chaîne akini nekra-tt-id ass-akini n 14 furar 2024, nhegga-tt-id lḥaqiqa akkagi, nekk nniɣ-asen ayen yeɛnan sur le plan technique, ayen yeɛnan YouTube, ad qedceɣ fell-as, ad nexdem la chaîne akini. Bien sûr, tura lemɛawna ɣer wid yebɣan ad d-awin awal, yebɣan ad d-fken des vidéos, yebɣan ad ɣ-id-inin mi ara yili akka tejmilt ara rren i umeɣras neɣ i umjahed, ma ssawlen-aɣ-id, ma ur ɣ-yeṭṭif ara kra, ad nruḥ s lferḥ d ameqqran ara d-nawi awal ɣef imeɣrasen-nneɣ, ɣef yimjahden-nneɣ, akkit leqdic-nsen, u diɣenni ad d-nawi ɣef imekwan anda d-ḍrant de grandes batailles, ad d-nettawi akka ayen mi nezmer ɛla kulli ḥal, leɛtab ur yettwaḥsab, ayen nezmer, il y a pas de problème. Voilà, donc, pour débuter, wwiɣ-t-id akka s teqbaylit taṛumit cwiya. Bien sûr, ad d-fkeɣ une explication ar zdat s tṛumit, u diɣenni s taɛrabt. Takini kan pour lancer la chaîne, donc ad nexdem la première vidéo yakini. Tzemrem ad aɣ-id-contactim ar 07 72 13 88 88. Surfet-iyi dqiqa ad d-ssaliɣ nnumru yakini. Tzemrem ad aɣ-id-contactim, ad d-tefkem les réactions nwen, bien sûr, ɣef wayakini, ɣef leqdic akini. Ma tebɣam ad aɣ-id-tefkem le point de vue nwen, d acu i nezmer ad t-id-nuqem, ad t-id-nawi. Donc, voilà nnumru n tilifun anda tzemrem ad iyi-d-tessiwlem. Wa nehḍer ɣef temsalt akini. Surfet-iyi kan ad d-qeɛdeɣ nnumru yakini. Voilà, akken ad d-ibin mliḥ, ad t-nexdem d azegzaw akkagi. Voilà, tzemrem ad tessiwlem ɣer nnumru-yagi tettwalim. Vous appelle par Viber à 07 72 13 88 88. Melmi twaɛem, ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Bien sûr, avec plaisir, ara d-nehḍer yid-wen, ad ɣ-d-tefkem tiktiwin diɣen-nwen, ad d-tinim d acu i tettwalim di la chaîne-akini YouTube, akka s-nsemma, est-ce que isem-akini yeɛǧeb-awen neɣ xaṭi diɣenni. Donc, ar ɣur-wen, tanemmirt-nwen, ar tufat, mazal ad nuɣal ad d-nessefhem kter n wayakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.